Тот програм повтаряме. Слово житя. Програм о словах нашых и не нашых. Для пяных словами и слів жаждаючых. О языку и на языках. Слово житя. Так, и пришол тот час, же маме наступну слововицю, значи тот языковый програм, што єст о языку и на языках. А я днес мам нагоду быти в єдным віртуалным студию, хоц в двох місцях, з-під Варшавы высыламе, з-під Ужгорода, а бесідуют до вас Мигаль Кушницькый, авадь Мигаль Лыжечко, може, якось так май знає, и Демко Трохановськый. Витаме красні іщы раз, барз радо ми з тобом все ся стрічати, Мигалю, бо то та бесіда, як уж зме спостерегли оба, хыба так скоро іде, же кед собі заплануєме дашто повісти, то ани третину з того не выповіме, бо такі маме тепер, такій опыт уж маме, же якоси ся не даст вшыткого нараз повісти, так ся ми здає. Але то лем на плюс, за то, же, як то бесідуют, я спарафразую таку пословицю, же так як днів більше, як кобас, то в нас тем більше, як кобас буде. Ся ми здає. Но, хыба добрі. Но, але то нич. Ми ся здає, же жебы не тратити часу, одраз підеме до того, чым ся зачына слововиця, значит, нашым джинґлом, зазбуком, а пак уж, жебы не перетягати, так собі зачнеме днешню тему. Добрі. А я знам азбуку. Уж познали мы азбуку. А як авто. Б як буков. В як ватра, Г як гора. Ґ як ґазда, Д як Дора. Е як екран, Є як єлень. Ж як жыто, З як зелін. І як ігла. И чудачне, бо на и ся нич не зачне. Ы є тиж зманєруване, серед слова заховане. Або зас на кінци стоїть и початку барз ся боїть. Дале буква Й як Йосиф. К як коса, Л як лосы. М як мама. Н як няньо. О як орел, П як пані, Р як Руснак, С як слуга. Т як терка, У як угель. Ф як файка. Х як хыжа. Ц як церков. Ч як чыжык. Ш як школа. Щ як щавій. Ю як югас. Я як явір. Букв є 32. И знакы два. Знак мягкій з твердым знаком. Так, и вертаме до слововиці. Днес Демко и Михал в єдным студию. Михалу, вельо бесідуєме посліднім часом о лексиці, о словах. Зрештом, то хыба найліпше місце, кед програм называт ся Слововиця. Но так. Але тото, што зме не встигли посліднім часом бесідувати. Бесідували зме, так лем в скороченю най повім нашым слухачам, бесідували зме о ріжных словах, котры може уж дакус ся призабыли, може дакус змінили сенс, може были заступлены іншыма словами. Але днес якраз хотів бым побесідувати о тій найновшій лексиці, котра, хотів, не хотів, до языка нам входит через техніку, через розвиток світа, розвиток ґенерално вшыткого, што ся вяже, а конкретно іде ми о компутерову лексику. И то єст технічну компутерову, так єй назвиме, бо она тіж тіж нам даяк, она тіж така дакус фалечна, бо нам часами робит ріжны так недобры річы і двозначности. Я лем тілько припомну, значи, то добрі, то добрі, але зараз перейду, лем іщы припомну, же хыба од того ся зачало, же зме бесідували о русинській версиі Майнкрафта і зме бесідували, же в котрій єс тіж брав участь, але іщы думам, же деколи приде час на тото, жебы з автором той ідеі іщы побесідувати. Так ци так, маме компутерову лексику, значит, маме даякы явиска, маме даякы предметы, компутеры і вшытко, што ся вяже з інтернетом і што вшытко з тым приходит. Но і треба тото даяк конец кінцьом назвати. Як ты, бо ты як автор каналу на Ютубі, як особа, котра добрі ся на тым знає, на тій сучасній, модерній техніці, технолоґії, предовшыткым компутеровій, інтернетовій, якы ты маш проблемы з тым, жебы дашто даяк назвати? Ци уж вшытко знаш, як назвати, ци то часом треба ся задумати над тым? Ну, туйкы треба обернути вопрос другым боком. Я насправді з тым сильно проблем не мав, з тым, як называти ті предметы, бо я їх добрі знав по-англійськы, бо споза того, яку мав роботу, та з тов термінологією оригінальнов по-англійськы я ся знав доста файно. А вже коли то треба назвати по-русинськы, та не все треба, ну, даже не так, не все мусай адаптовати до єдного слова, котроє мы чуєме. Наприклад, маєме май первый приклад, якый ми приходить у голову, то самоє слово компютер, авадь такой інтернет. Не каждый язык тото адаптовує єднако. Наприклад, видиме, ож поєдны языкы тото не товмачат, по-українськы то так ся і обстає компютер. А у чехів, наприклад, была така, знаєш, габа одомашненя, айно, габа ревіталізації, ну, даже не ревіталізації, а пробы викорінити якісь прийшлі слова, так, і они собі придумали на компютер слово почитач. Се тобто Так як і в словацькому языку, так само. Ну, мож казати, ож в тот час они были в єдній державі, то в них быв общый процес, я бы то так обернув, так? Тот самый приклад, екран, і се ходовоє слово у мене, я можу повісти екран, можу повісти монітор, можу повісти образовка. А так знав, ож на чехах, на словаках уповіли бы лиш образовка, і ото в них є заведено як писемноє слово. Айбо видиме просто, ож, ну, ото не каждый язык бере єднако. Та як з тым быти по-русинськы? Добрі знаєме, ож сякі слова часто нам приходять просто з якогось другого великого языка, і не маєме в тім порядку. І я з сим насправді часто мав проблемы, коли была потреба писати публікації на Інтерфейсу. Інтерфейса то такый новинковый портал якраз за інтернет, технології і вшытко з тым скапчаноє. І якый барз рекомендуєме. Як можеш повісти повный адрес, так одраз рекламу зробиме. Ну, interfejsa.com. Там ніщо писати адрес, доста забити у Гуглови текстом Інтерфейса та найдете тото. Оно вам выбє і кирилицю. Благо, Гугл уже знає за мій сайт. О, ну, то барз добрі. Ну, та до чого веду, ож у публікаціях часто мав им проблемы з тым, айно, ож яку хосновати термінологію, а май більш, коли треба было писати за таку якраз технічну, апаратну частину, ож, наприклад, маєме тот hard disk drive, айно, ож маєме тот диск, тото умістилище інформації, як його правильно назвати. Є їх там декілько иншакых файлів. Ци мусить єден назвати так, другый так. Ну, мали сьме за тото тоже бесіды із Петром Біровом, котрый у мене є якбы другым автором і вебмештером, мож так казати, ож він тот сайт і ушорив насправді. Най уже йому рекламу пущу, айно. Барз добрі. То добре місце, жебы то робити. Якраз Словиця, бо то вшытко іде о слова. Айно. І насправді мали сьме даякый такый систем выробленый. За первоє треба было порозуміти, ци тото слово нам мусить домак адаптовати, бо туту Ну, ож, никайте, у нас у компютерови є память домак. Она є оперативна, она є фурташня. Ото тот великый диск, на якый ся кладе інформація надовго. О тій оперативній то бесідуєме, же то RAM, так? То RAM. Айно, айно. То то, што по-англійськы Random Access Memory. Та за тото сяк і сухтуєме дале писати, ож тото є память оперативна, а то є память фурташня. Так, в общому. А при тому на тот сам диск фурташньої памяти можеме казати і нагромадник, і ще якась лексика у нас там была, проскакувала. Так тепер з головы і не спомню, треба бы кукнути якусь конкретну публікацію, штось мы там писали. А доки тото глядав, та можу ще уповісти такоє, ож частину того сайту планували сьме насправді мати якраз і словник. Ото ся ще не дало, ото ще не є реалізовано, айбо направду хотіли сьме якраз такый словник технічної лексикы мати частину в сайта інтерфейса, бо тото быв бы хосенный інструмент не лиш мені, а й, ну, потенційным читачам. Айбо убы тот словник ушорити, та треба не слабо ся потрудити. Многым більше, як писати туті публікації, чесно повім. Бо мав им доста суєты і з подаякыми індивідуалными словами, а нич уже не кажу за цілый словник. Ну, та раз так. Ясне, бо што я бым хотів повісти ту іщы, бо понеже маме вельо способів приниманя той новой лексикы до каждого зрештом языка, то суть і даяке так слова, котры нияк без адаптациі суть приниманы. Може, отівко, не знам, ци то ліпше, ци то гірше, понеже то та лексика являт ся в английском языку, котрый єст записуваный латинком, так же мы і так мусиме го даяк або транскрибовати, або иншым способом пристосовати до кирилиці. Но, але латиньскый язык, записуваный латиньскым писмом, на примірі польского, то software і hardware єст записуваный так, як в английскым языку, хоц читат ся го не так літерално, як по польскы, лем з английского. Так само як може даяк суть тіж языковы калькы, так, як social network, hard disk, о котрым єс бесідував і так дальше. Они суть, мож повісти, єден до єдного, так і записувані, айно. А в тым примірах якраз тлумачене єден до єдного, як калька до польского языка. Тото, што може бы было аж так не зрозуміло. Але може іщы нич найдеш тот примір, бо я бым хотів звернути увагу на такы річы, на пробы, якы были, одбывали ся на Лемковині введіня такой новой лексикы. Отже, ту мушу повісти, же нич ся основало Радіо Лем ФМ і при ним портал lem.fm. Так, быв такый сайт, якый ся называв lemkovyna.net, і то быв такый протопласта вшыткого компутерового і інтернетового, што ся в нас на Лемковині діяло. Я уж не памятам, ци то были іщы 90. рокы, то може уж были 2000., так ци так, товды же авторы того сайту ся застанавляли, як даякы слова назвати, але тіж были такы пробы злемківщыня дакотрых слів. То значыт, мам ту такый примір, котрый здає ся мі, же уж вошов барз добрі до цілой общорусинськой лексикы, понеже видів єм, же лінк, английскый лінк, значыт, тото, што веде до якысого иншого сайту, ци підлучат ся до дачого, то так просто повім, в нас было назване як мотузок по лемківскы. І знам, же тото ся барз добрі приняло, аж і в даякых публикациях Ігоря Керчы єм видів хоснуваня лемківского мотузка в значеню лінка, ци hyperlink, як то было назване, але, бо і я тото хосновав. О, не знав, де м тото взяв. А то барз файне. А то можу повісти, же то авторы сайту Lemkovyna.net выдумали. Але там было пару файных тіж пропозицій. Місце, то іщы было перед том ером, перед періодом Фейсбуків, тых вшыткых соціалных сітій, де, і передо вшыткым месенджерів, там, де мож прямо бесідовати з особом. І такой каждый сайт, каждый портал мав свій чат. Чат, значить, тото місце, де мож было писати ся, переписовати. Гей. І авторы того сайту Лемковина.нет пробовали тото назвати чатина. Значить, тото чатина вже было близко до англійского чату, чатина, тот, но, галузя з дерева, но, так, з сосны, напримір, і так дальше. То мала быти чатина, і так мало быти по лемківскы назване. Але при нагоді цілой той роботы, як уж ся зачали являти то вшыткы Фейсбукы і так дальше, хтоси колиси, думам, же так кус зо сміхом, собі перекрутив Фейсбука на Ґамбо книжку. І уважай, бо я дотепер чую, як люде бесідують помедже собом, же штоси там виділи на Ґамбо книжці. І тото, што мало быти спочатку такым жартом, оно може не широко, але лишило ся іщы посеред хоснователів языка, і то та Ґамбо книжка іщы добрі ся має і часто єст хоснована як еквівалент Фейсбука, тіж як языкова калка, як єден до єдного переведене слово. Се насправді весело, айно, коли така фіґля стає посправді серйозно хоснованым словом. Я туй хотів ще до сього навести примір, ож, ну, із того, што я запримітив, поміж языками домак та у язык, котрый ся пише латинков, та туті слова англійські, нові заходять многым легше, без адаптації, якраз поза того, ож тот язык, у котрый они заходять, тоже є писаный латинков. І люди, ну, не мають потребы тото слово такой нараз адаптовати, бо можуть його записати єден в єден, як они його виділи прочитано. А вже коли я його пишу кирилицю, та мені його вже мусать авать транскрибовати, авать адаптовати. Айно, вже мусить його фонетично якось передати, і туй вже взникать нюансы, як ото правильно зробити, і даколи, може, є май смысл його адаптовати, якось знайти другый йому зодповідник, замісто того, абы його просто фонетично передавати. Бо кідь даколи попробовати якоє слово фонетично передати, та воно і не порозуміє ся, за што йде бесіда. Ну, так. Кідь уже кирилицьов його пробовати написати. То правда. А окрем того, ту я бым іщы видів єден такый, здає ся мі, барз важный аспект того, же в языках, якы суть записованы латиньскым языком, то знаємість английского языка днес, котра єст предовшыткым посеред молодшых ґенерацій, не є проблему з приниманьом той новой лексикы так, як она звучить в оріґіналным английскым языку, понеже уж люде знают английскый язык натілько, же там не є проблемів з порозумліньом, зато може і легше така форма оріґінална входить до языка з той якраз причины. А ту я лем повім тілько, же коли м быв на російскій філолоґії, ох, добрых 20 пару років тому, єм видів, як в кириличных языках, східніх языках, в україньскым, в російскым суть записованы, напримір, так знаны особы, як Брітні Спірс або Майкл Джексон, то мі ся то чудне виділо. Але тогды єм аж порозумів, же ту не є іншой дорогы, як лем тота дорога, жебы фонетично треба было записати. Ну, з іменами так. Хоц видів єм, напримір, быв якоси, мав єм в руках, не памятам, ци то російскый, ци україньскый, такый компутеровый часопис, то тіж было, може, з 20 років тому. То вшыткы понятя типу Windows, Microsoft Office, ци дашто таке, ци DirectX, ци дашто інше, было писане латинком. Там ани не была хоснована, там быв текст кирилицьом писаный, але тот іщы слова были писаны латинком, така гібрида, не знам, як то назвати. Тож частина тексту писала ся кирилицьов, так, а даякі окремі слова терміны обставали ся там латинков, конкретны терміны, так, обставали ся латинков. Може, то іщы быв початок, допіро то вводіня той компутеровой, ци технічной, ци інтернетовой лексикы до языка. Іщы, може, не было даякого тренду, ци, може, од горы даяка языкова інституция не наказала, як бы треба было писати. Так мі ся здає, же то може было з той причыны якраз. Ну, я тобі повім так, ож на інтерфейсі мы до нынька так і сухтуєме робити. До прикладу, мав туй під руков публікацію за такый доста піціцькый ноутбук, якый зробленый у формі розкладної клавішниці. І, наприклад, туй, де у мене є модель процесора, якый у ньому є, та він ся латинков і пише, бо тото адаптовати на кирилицю тяжко. Тяжко, і просто сьме прийняли такый приступ, якый насправді фунґує і в другых языках, котрі хоснують кирилицю, ож там, ну, по-українськы, по-російськы, які текста я видів, они роблять ідентично. Ож, ну, они пишуть модель туту латинков, так ги она латинков є. Ож там кідь процесор AMD, то, та они його так і пишуть. AMD латинков, а не товмачать то на кирилицю. Ну так, бо то уж, бо то може акронімы, то може за то так, так RAM, так RAM, або тото, ой, тото вшыткы протоколы, тото HTTP і так дальше. Може то они, їх тіж чудно бы было писати кирилицьом, так на першый взгляд, так як виджу. Кідь бы сь ми поволив, хотів бы м зачитати якраз драб сеї такої публікації, айно, бы сь порозумів, як воно визират. Китайськый виробник електронікы Linglong, і туй слово Linglong, ясно, я написав латинков, презентовав міні-компютер у форм-факторови складної клавішниці. Із многых мінімалістичных варіантів переносных компютерів сись є, на мою думку, єдным із май інтересных, што ся появили на торгови у послідні годы. Направа обсягує доста читавый процесор, даже за ноутбучными мірками, батерку, трекпад і обстане ся вам найти лише образовку, обы го мочи хосновати. Із фізичного напарованя можеме видіти вісімядерный AMD Ryzen 7, котрый у бенчмаркови указує удвічі більші цифры, як процесор на ноутбукови, де ся моментално пише ся публікація. Дає ся убрати авадь 16, авадь 32 гігабайты оперативної памняти тай 512 гігабайт, авадь 1 терабайт фурташньої памняти. Но, сякый дараб публікації. Барз файно. То, значи, то лем посвідчат, же кус треба ся натрудити, але мож передати в русинськым языку як найбаржей і тоту компутерову лексику. Барз файно. Барз ми ся тото любило. І туй бы м хотів ще спомнити окреме, ож маєме туй слово, котре скорше всього вытворили сьме якраз в рамках інтерфейсу, то слово направа, котре хоснує ся як еквівалент англійського device, так, ож то є якыйсь механізм, якыйсь електричный тот пристрой. То не мусить быти конкретно компютер, то не мусить быти телефон, то є штось такоє, што фунґує. Ґрафічна карта то може быти? Ци не може уж быти? Ци то Она є лише елементом направы. Ґрафічна карта є лише елементом направы, так. А направа є штось уже комплектне, штось готове до хоснованя. Розумію. Знаш, же мав єм хыба колиси проблем з тым словом. Так, возьму го і запишу. Прийде день, та будеме мати словник, де там тото слово будеш мати. О, і то барз файне. Але знаш то, бо покля іщы нам час не мине, а я смотрю, барз скоро тот час змінят, я бым хотів даякы привести такы, може не то, же смішне, але такы проблемы, же входить нова лексика з англійского языка і она нам робить з домашніма славянськыма словами. Кед бым, не знам, може моїм родичам чи моїм дідам, діды уж не жыют, але кед бым їм даколи повів, же вчера єм мав два посты, то бы нич з того не зрозуміли. То бы си подумали, же може од рана быв поконы, так? Же то може два ся наложили посты, може, не знам. А ту іде о тото, же мав єсь два говіня од самого рана за єден день. О, штоси таке. А ту іде ми о пост, значить, тот анонс, тоту публікацію, тот короткый, часом называный на тым давным Твіттері твіт і так далей, і так далей. То значить, відомість, котру ся анонсує на соціалных сітях. Очевидно, ну, так, публікація, публікація то якраз є слово, котре бы они скорше всього спознавали, хоть а й оно тоже є позиченым. Ож то тоже є То ясне, то ясне, але тут якраз вошло так, мож повісти так остро, таке слово, котре інакше ся не повість в соціалных сітях, як лем пост. Уже тепер так, уже тепер так. Так же бесідую о тым, але мам іщы пару такых, якраз, котры бым хотів повісти, бо як ся мышком, о, мышка, колиси мышкы, то што коты имали мышкы і што там деси в зерні сиділи і пакосты робили, але то тепер тіж повісти дакому о мышах, ци, напримір, вікно, через вікно вызераме на штоден, так? А тепер маме в інтерфейсі Windows, маме тіж вікна, котры си пересуваме, розширюєме, мінімалізуєме і так дальше. Але такі з такых лексикалных річей, котры можуть часами робити такы языковы пакосты, то нашым, напримір, клікати том мышком. Бо од клікати до кликати, то тіж уж недалеко, а кликати і клікати, то очевидно накладать нам ся ту та двозначність, котра може робити, може. В інтерфейсі тото маєме адаптовано як клинцати авадь клопкати, што є по факту пряму адаптацію того англійського to click, ож штось клинцат. І насправді я так споминав, ож дітваком всякі сьме говорили, ож, наприклад, там кідь мав дистанційку од телевізора і треба включити телевізор, та казали: «Клинцни там на ґомбічку, і воно ся запалить». Так? Ож то было натурально вытворене слово, даже не мнов придумане, а я його з дітинства просто завчив, з домівства. То, о, но то, другый раз будеш не клікати, а клинцати. То наступне барз слово, барз файне слово, яке одраз буду рекомендовав ґу тому, жебы стало ся общерусинськым, понеже єст наше і понеже тіж, бо оддає тот рух, тоту подію, котру на мышці робиме і пальцьом натискаме, клинцати. Барз файне. То я бым хотів іщы о єдным повісти, ци я го найду. А, знайду, то найду, то значить, тото вшытко, што якоси так тяжко перевести, понеже дашто шеруєме. В нас уж ся так, мы хыба вшыткы шеруєме дашто на Фейсбуку ци на іншых соціалных сітях, а ту тяжко. То маєме тоже вирішено. Но то давай, охочо послухам. Но, та на інтерфейсі мы тото маєме як поширити, бо якраз учинити штось май нашироко. Нашироко за тото розказати, поширити. Поширити, барз добрі, поширити. А то аж і звуково to share єст близьке. Похоже, айно, і має якыйсь смысл, ож дати за тото нашироко знати. Но добрі, но то може в тот спосіб, то кед же вы, дорогы радіослухаче, хочете дашто поширювати, то поширюйте, а не шеруйте. Я тіж буду старав ся запамятати тото слово. Окрем того, што нашы слухаче можуть зробити? Лайкуйте нас на Ґамбокнижці. Айно, кладіть персты дгорі. Клинцайте, любитьме ся. Клинцайте іщы нашы мотузкы, і буде вам великый хосен. Михалю, знаш, же мы уж мусиме кінчити, на жаль. Вижу, вижу. Там утікат час, вижу. То была Славовиця, прощають ся з вами. Айно, удкланюють ся од вас Дем'ян Трохановськый і Мигаль Лыжечко. Мы ся з вами учуєме ще раз слідуючого понеділка, а може через понеділок, ще не знаєме, будеме за тото голосити на нашых соціалных сітьох. Гадкуйте, держіть ся, сокотіть ся. Тримайте ся. Слововиця. Програм о словах нашых і не нашых. Для пяных словами і слів жаждаючых. О языку і на языках. Слововиця.